Mejuah-juah man banta kerina, bage pe setun kami kam si i rumah nari. Selamat sore man banta. Mari ersikap kita i bas PA Saitunta sekali enda, si ibabai pendetata Eplida Beru Ginting. Jadi mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 424, ayat 1 ras 2. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Wari ras berngi, kawali kami min segelahna celus bas percuban. Sangap kepala si erlemban duit, datang tuah ras kesenangen pe. Sangap kepala si erlemban duit, datang tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah luta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta erkeri. Sangap kepala si erlemban duit, datang tuah ras kesenangen pe. Sangap kepala si erlemban duit, datang tuah ras kesenangen pe. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan Dibata kami, i bas jam keraben wari enda igejap kami maka Tuhan tetap nemani kami. Tuhan tetap engkawali kegeluhen kami, sehat-sehat kami, mejuah-juah kami, i teruh penemani ras pengkawali Tuhan. Bapa, meriah ukur kami, Tuhan, i bas keraben wari enda raduken ras orang tua kekelengen kami, Saitun kami, pulung kami, sada ras sada debanna, arah channel YouTube GBKP Runggun Klender enda. I bas paksa enda, Tuhan, ate kami menaken PA Saitun kami wari enda, enggo ipuji ipermuliaken kami Kam, meriah kal ukur kami. Janah paksa enda ate kami ngorati kerna KataNdu, Kam Tuhan kari si ngajari kami, gelah ngasup kami kari ngangkai KataNdu, alu bage KataNdu e, Tuhan, jadi pergegeh i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi Pertua Emeritus kami, Bapa Arthur Tarigan, si jadi tuan rumah i bas wari enda, i bas ia nuriken penggejapenna pe kari Tuhan si masu-masu, gelah arah e pe tuhu-tuhu igejapkenna maka Tuhan e tetap mimpin ia, tetap masu-masu ia i bas kegeluhenna. Hadir Kam i tengah-tengah kami arah perjumpan kami wari enda, i bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta i bas PA Saitunta minggu enda, ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 6. 1 Petrus 2 ayat 1 seh 6 bagenda katana, "Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin, si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e. Dahilah Tuhan batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana, la ndigan pe kecewa." Seh jenda me pengogenta. Maka, erpalasken Kata Dibata si enggo ioge kita, sibegiken lebe kekelengenta, tuan rumahta, Pertua Emeritus Bapak Arthur Tarigan, guna nuriken penggejapenna. Salom. Selamat wari Minggu man banta kerina. Anggota Saitun, i bas wari enda sibenaken ka PA-nta. Aminna pe kita langa banci jumpa sitatapen ayo, tapi arah live streaming enda pe banci nambah gegeh ras semangatta ndalani kegeluhen enda i bas ngikut ajaren Tuhan Jesus. Perikop si man bahasenta i bas wari enda ibuat i bas kitab 1 Petrus 2 ayat 1 seh 6. Temana emkapken Jesus Kristus batu si nggeluh. Tujunna nina gelah Saitun ngejapken palas gereja emkap Jesus Kristus bagi batu si nggeluh. Kubacaken dage ayat Alkitab man banta lebe. 1 Petrus 2 ayat 1 seh 6. Judulna Batu si Nggeluh ras Bangsa si Badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat, ola nai erbual, ntah perkulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin, si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi tersurat i bas Pustaka Si Badia, enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Ayat 6, Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Bagem pengogenta sendah. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. La kueteh tah enggo kam ngikuti vaksin kerinana, adi aku enggo dua kali. Maksudku, adi enggo kerina kita ngaloken vaksin, ntah banci nge kita pulung si tatapen ayu er-PA. Tah bage ka banci kemungkinan mungkin. Tapi enda tentu tetap nge lit peraturan bas pemerintah nari maka banci. Tapi paling enggak kita enggo lit sada proteksi lebe lah, bicara ningen pe enggo kita kena vaksin, tapi tetap nge menjalankan protokol kesehatan. Tapi paling enggak lit sitik ampang-ampang lah ningen, guna kita ula banci gampang kal kena virus corona enda. Kuarapken pe maka kita kerina paksa enda sehat-sehat. La kuda lit berita i bas gereja pe momo kerna lit penakit bas kita, terutama kita Saitun. Janah ngarap kita ertoto kita maka keadaan si bagenda tetap min ras kita. Ula kita lupa ertoto, ula kita lupa ngelakuken kerina protokol kesehatan, janah adi la perlu-perlu kal, lo pada ndarat-ndarat, rumah saja, baca Alkitab, rende-rende. Adi banci me kin. Nah, jadi bagem kuakap, adi banci, gelahna tetap kita banci pagi jumpa ka kerina ras i PA bage pe i gereja, adi enggo pagi banci kita kerina pulung, adi enggo pagi iizinken pemerintah, me bage. Jumpa ka kita pagi ras-ras kerina. Jadi sekali enda kita ibabai kerna batu si nggeluh, batu si nggeluh. Adi bas bahasa Karo iterjemahkenna batu si nggeluh. Tapi adi bahasa Indonesiana nina batu penjuru. Nah, batu penjuru. Adi bahasa Karo, batu si nggeluh berarti batu yang hidup. Ini bage kin. Adi i bahasa Indonesia, batu penjuru. Tapi kari akhirna enda berkaitan nge situhuna. Labo lit si la pas, bagelah maksud aku. Sebab adi batu penjuru ningen nai adi kalak Israel enda erban rumah, e maka batu e iletakken i sudut-sudut sebagai patokan pertama, alas, sebagai pedoman untuk bangunan itu selanjutnya, bage ia. Jadi palas ia. Tapi gundari pe kita adi erban rumah, ntah erban gedung kita mbangun bangunan, si pertama lebe ilakoken tentu sebelum mbangun gedung e, emkapken peletaken batu pertama nina me kin. Nah, jadi enda palas mungkin. Jadi batu pertama iletakkan. Biasana pe iban nge sitik acarana. Adi meriah pe kita banci gang peletakan batu pertama nina. Adi bangun gereja umpamana, peletakan batu pertama pembangunan gereja siapai bage. Jadi lit batu pertama ini peletakan em dasar, dasar pondasi kari untuk bisa membangun rumah ini selanjutnya. Jadi Em ningen batu penjuru adi nai kalak Israel seperti itu. Nah, jadi batu penjuru, batu palas, ya, batu palas. Batu palas untuk mendirikan sebuah rumah atau bangunan. I jenda sibacaken kai nina Rasul Petrus enda ibuatna i bas nubuat Nabi Jesaya nari, Jesaya 28 kalau nggak salah, nina adi kubacaken jenda nina i bas ayat si 6 adi sibaca kita, bahasa Karo nina, "Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, enggo kupilih sada batu si meherga, si kutamaken i Sion jadi batu palas." Nah, ena me ia. "Janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Nah, bage ia. Nah. Adi silanjutken ku ayat 7 nina, "Batu enda meherga kal man bandu, kam si tek. Tapi man kalak si la tek, batu si iambekken tukang e, kepeken e me batu si jadi palas." Nah, tapi adi di bahasa Indonesia sibaca nina jenda ayat 6, "Sesungguhnya Aku meletakkan di Sion sebuah batu yang terpilih, sebuah batu penjuru." Sebuah batu penjuru yang mahal. "Dan siapa yang percaya kepadanya tidak akan dipermalukan. Karena itu, bagi kamu yang percaya, ia mahal, tapi bagi mereka yang tidak percaya, batu yang telah dibuang oleh tukang-tukang bangunan telah menjadi batu penjuru, juga telah menjadi batu sentuhan dan sesuatu batu sandungan." Artinya batu ini telah diturunkan oleh Tuhan untuk menjadi palas, palas kehidupan orang-orang Kristen. Ise batu e? Kai batu e? E me kapken Tuhan Jesus Kristus. Ia me batu penjuru. Ia me jadi palas kegeluhenta. Ia me jadi palas erkinitekenta. Ia me jadi contoh, ia menjadi teladan man banta. Arah ia maka lit keselamaten. Kamu tidak akan dipermalukan karena kamu percaya kepada Jesus, percaya kepada batu penjuru itu, batu palas, dasar bangunan kiniteken kalak Kristen, dasar palas kehidupan gereja, palas kehidupan, dasar palas kehidupan orang-orang percaya, persekutuan orang-orang percaya, em batu penjuru, dan itu adalah Yesus Kristus. Dan dari situlah kita memperoleh kehidupan. Batu penjuru itu adalah batu yang memberi kehidupan, yang memberi kehidupan kepada kita, baik secara rohani, jasmani kita. Dasar hidup gitu orang-orang Kristen ini adalah dasar yang diberikan oleh batu penjuru ini. Batu si nggeluh ninta ndai bahasa Karona. Jadi batu si nggeluh. Batu ini memberikan kegeluhan kepada kita. Dan itulah yang menjadi pedoman hidup kita. Itu yang menjadi kita pegang setiap hari, sehingga kehidupan kiniteken kita semakin kuat. Dan kita percaya dari situlah keselamatan itu akan datang, dari Yesus Kristus. Batu yang hidup, batu palas, batu penjuru yang menjadi pedoman hidup kita sampai akhir hayat kita nanti. Dan batu ini bagi orang-orang percaya adalah sangat mahal, katanya. Kalau dia sangat mahal, kenapa mesti kita buang? Kenapa mesti kita sia-siakan? Kenapa kita tidak pedulikan? Karena sudah terlalu mahal diberikan Tuhan buat kita sebagai patokan, sebagai pegangan hidup kita. Jangan pernah disia-siakan. Harta yang luar biasa harganya ini, jangan kita sia-siakan. Kita pakailah dia. Tetapi katanya di sini, kalau kita baca tadi, kalak si la tek, orang-orang yang tidak percaya kepada batu ini, batu ini disepelekan, tidak dianggap sama mereka. Bahkan bagi mereka batu ini menjadi batu sandungan dalam hidup mereka. Kenapa? Karena dengan melihat batu ini, dengan melihat batu penjuru ini, mereka tahu kesalahannya, tahu dosa-dosanya, sehingga dia tidak mau melihat batu ini. Batu ini menjadi batu sandungan bagi mereka untuk menjalankan kehidupannya yang penuh dengan dosa. Seperti itu dia. Sehingga kutukan itu ada pada mereka. Kutukan itu ada pada mereka karena mereka tidak mau, tidak percaya, dan tidak peduli dengan batu ini. Batu-batu yang dibuang katanya oleh tukang-tukang ini menjadi batu si nggeluh, batu penjuru buat kita. Jadi di sini kita diajak bahwasanya mari kita semua menjadi batu-batu penjuru buat kehidupan rohani kita, buat kehidupan masyarakat sekeliling kita. Kita menjadi batu yang hidup seperti Tuhan Yesus. Kita menjadi teladan, apalagi kita sudah lansia. Kita sudah punya pengalaman hidup yang lebih lama, lebih lama sekali dengan anak-anak kita, dengan yang muda-muda. Seharusnya, seyogianya kita menjadi teladan. Kita menjadi batu-batu penjuru buat mereka. Kita menjadi batu-batu si nggeluh yang bisa dipandang oleh mereka, menjadi model kehidupan mereka, sehingga dari kita terpancar bagaimana batu penjuru yang sejati itu dari tubuh kita. Kita dapat memberikan hal itu kepada anak-anak muda sekarang, kepada anak-anak kita, kepada cucu-cucu kita, sehingga ini semua bermanfaat buat mereka. Mari kita gunakan hidup kita yang mungkin, ya, kalau saya bilang nanti hidup kita ini sudah tidak terlalu lama lagi, nanti terlalu sadis rasanya. Tapi memang demikianlah hidup, kan. Makin lama kita makin menuju ke tepian itu, makin lama makin menuju ke tepian itu. Secara umum kita nggak akan mungkin lebih jauh, lebih hidup kita lebih lama daripada orang-orang yang di belakang kita. Kita akan pasti menuju ke sana. Dan untuk itulah, di dalam sisa-sisa kehidupan kita ini, mari kita sama-sama semua menjadi batu-batu yang hidup buat pembangunan gereja, buat gereja Tuhan di muka bumi ini, buat persekutuan yang kudus bagi Tuhan, sehingga kita semua berguna buat masyarakat, buat anak-anak cucu kita terutama. Gunakan hidup kita yang masih tersisa ini sebaik-baiknya, sehingga kita dapat selalu mendapatkan rahmat dan karunia, kebahagiaan, sukacita itu dari Tuhan. Karena sungguh sukacita itu akan ada kalau kita selalu mengikuti batu penjuru, batu si nggeluh ini. Dialah menjadi dasar kehidupan kita, Dialah yang memberikan kehidupan, keselamatan buat kita. Damai sejahtera buat kita semua. Mari sama-sama kita tetap menjalankan hidup ini dengan sukacita, dengan gembira. Mungkin kita punya masalah dengan anak kita, dengan cucu-cucu kita, tapi lupakan itu semua. Ambil hikmah yang terbaik dari itu semua, sehingga hidup kita selalu damai dan tenteram. Saya percaya kalau kita udah tua memang kadang-kadang suka gampang tersinggung, tapi itulah usaha kita untuk menghilangkan hal-hal seperti itu. Karena semua punya kebaikan, semua punya keburukan, dan lain-lain sebagainya. Tapi bagaimana kita mengelola pikiran kita, jiwa kita, hidup kita, sehingga yang terpandang di dalam pikiran kita, yang teringat di dalam hati kita, hanyalah kebaikan dan rasa syukur kepada Tuhan. Bersyukurlah senantiasa. Dengan cara bersyukur, kita dapat menikmati hidup ini dengan damai sejahtera. Dengan bersyukur, kita dapat menikmati hidup kita ini apa adanya. Tidak terlalu banyak menuntut, tidak terlalu banyak kecewa, tidak terlalu banyak hal-hal yang menyesakkan pikiran kita. Semuanya dapat kita terima dengan baik di dalam diri kita. Mari kita sama-sama menjalankan kehidupan ini dengan sebaik-baiknya. Batu penjuru menjadi palas kehidupan kita, menjadi contoh kita, menjadi teladan kita, sehingga kita juga bisa menjadi teladan buat masyarakat, anak cucu kita di sekeliling kita. Mejuah-juah man banta kerina, selamat ber-PA, mari siterusken PA-ta enda gelahna uga kari pendetata memberikan pengertian penggejapen yang lebih dalam lagi buat kita semua. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Bujur ning kami man bandu, Pertua Emeritus kami, Pertua Emeritus Bapak Arthur Tarigan, si enggo nehken penggejapenndu rikutken Kata Dibata si enggo iorati kita. Ope bengket kita ku bas Kata Dibata, rende kita lebe Kitab Ende-enden GBKP 278 bait 1 ras si peduaken. Rumah persembahan, segelah aku jumpa Tuhan. Man Ia sumbul keriahen, nggo berena bangku kesangapen. Ersada mo anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. I adep-adepen Dibata, si akuken la kerina dosa, je roba kita dingen jera, si gejap me pengalamina. Ersada mo anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Salom mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua kami Saitun, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, si tergabung i bas channel YouTube GBKP Runggun Klender enda. Meriah ukurta i bas keraben wari enda, pulung ka kita lako muji mpermuliaken gelar Tuhan. Enggo ndai sioge Kata Dibata, erpalasken 1 Petrus 2 ayat 1 seh 6, si jadi bahan renungenta. Janah temanta i bas wari enda e me kap Yesus Kristus, batu si enteguh. Saitun si kelengi Tuhan, i tengah-tengah kegeluhenta, erbage-bage situasi si man alankenta. E maka i tengah-tengah kegeluhenta, megati kal si bahan si deban si man ikutenta, si man usihenta, e maka megati ka pe kegeluhen doni enda mpengaruhi kegeluhenta. Erkiteken kegeluhen doni mpengaruhi kegeluhenta, e maka perbahanenta, perukurenta, tingkah lakuta, ncidahken maka kita anak-anak doni, biak-biak doni rusur denga silakoken. Tapi sekalenda erlajar kita arah Kata Dibata, erpalasken 1 Petrus 2 ayat 1 seh 6 enda ndai, ise kin si man ikutenkenta i bas kegeluhenta, ras uga ka kita arusna i bas ndalani kegeluhenta. E maka adi siperdiateken i bas ayat si pemena, 1 Petrus 2 enda ndai, erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Ola nari erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe Gereja kurang. Engkai? Engkai maka arus sitadingken si e? Sebab Jesus Kristus e enggo reh ku tengah-tengahta nebusi kita. Janah Jesus Kristus e enggo mereken kegeluhen si mbaru man anak-anakNa si tek man baNa. Kalak si enggo ngaloken Jesus Kristus i bas kegeluhenna, nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, harus nadingken kegeluhen si jahat. Harus nadingken kegeluhen rikutken biak-biak doni enda. Kai e? Erbual, pekulah-kulah, cian ate, bage pe cekurak. Sebab e, e me kap biak-biak doni. E si la ngena ate Dibata si idalanken kita. E merupaken kegeluhen si ndekah, labo kegeluhen si mbaru. E maka, tadingkenlah e. Tadingkenlah e. Tadingken si jahat e. Ola nari erbual, ola nari pekulah-kulah, ola nari ercian ate, ola nari cekurak. Tapi sebagai anak-anak si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru, nggeluh erkiniteken man Tuhan Jesus, nggeluh i bas biak-biak kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus, tetap min bagi anak si mbaru tubuh. Uga kin anak si mbaru tubuh? Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Ertina, adi siperdiateken anak-anak si mbaru tubuh, anak e bergantung kal man nandena, bergantung kal man orang tuana. Anak si mbaru tubuh akan takut melihat orang asing. Ia hanya ernalem, mengandalkan dan mengharapkan orang tuana ngenca. Anak si mbaru tubuh, dia akan tahu dia berada di tangan siapa. Adi anak e i bas pangkuan nandena, pasti dia merasa tenang. Tapi kune anak e di pangkuan orang asing, pasti ngandung ia. Em tandana anak e hanya mengandalkan orang tuana ntah pe nandena i bas kegeluhenna. Si peduaken, anak si mbaru tubuh e rusur muas nandangi susu pertendin. Ertina anak si mbaru tubuh e lalap ia muas nandangi ASI, air susu ibunya, yang memberikan dia pertumbuhan, yang memberikan kepadanya kehidupan, si erbahansa ia lampas mbelin, lampas gedang. Em anak si mbaru tubuh. Jadi iharapken pe kita sebagai anak-anak Dibata si erkiniteken man Tuhan Yesus, si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru, si nadingken kegeluhen si ndekah ndai, bagi anak-anak si mbaru tubuh ndai kita. Tetap kita ernalem man Dibata, e me Bapanta si i Surga. Tetap kita mengandalkan Dia di dalam kehidupan kita. I bas Ia tenang kita, dame kegeluhenta, sejahtera kita, sukacita kita. Janah muas melihe kita rusur nandangi susu pertendin nina ndai jenda. E me kap kata Dibata si jadi nakan pertendin man banta, si erbahansa kita megegeh i bas nggeluh erkiniteken ras erpengarapen man Dibata. Saitun si kelengi Tuhan. E maka i bas kita muas melihe rusur nandangi susu pertendin e, i bas ayat 4 nina, "Dahilah Tuhan batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah." Ertina i jenda, gelah banci kita bertumbuh keimanenta, nggeluh kita i bas kegeluhen si mbaru ndai, Ngasup kita nadingken biak-biak doni enda. Muas melehe kita rusur nandangi susu pertendin ningen ndai. E me kap sidahi rusur Tuhan i bas kegeluhenta. Sidahi Tuhan Jesus, e me kap batu palas, si jadi batu palas guna majekken kula ni Kristus, guna majekken kinitekenta, guna majekken pengarapenta man Dibata, sidahi rusur Ia. Amin pe Jesus Kristus e labo iergaken doni enda, itulak doni enda. Tapi Jesus Kristus e mereken pengarapen, mereken kegeluhen man anak-anakNa si tek man baNa. Amin pe doni enda la ngergaken Ia, amin pe doni enda tidak menerima Dia, tapi kita yang percaya kepada-Nya, i bas kita ngaloken Ia, sialoken kegeluhen. E maka kalak si rusur ndahi Tuhan Jesus e, si jadi batu palas i bas kinitekenta e, palas si enteguh e, kita pe jadi batu-batu, nina ndai jenda, batu-batu si nggeluh, janah si bereken dirita ipake guna majekken rumah pertoton Kesah. Saitun si kelengi Tuhan. I tengah-tengah kegeluhenta, kita harus mampu menjadi saksi Kristus, menjadi gereja yang hidup di dalam kehidupan kita. Adi sioge pe kari terus, bedaken ka ayat 9. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai ka langlang ulina. Ertina kita enggo ipilih jadi sekerajangen Dibata, i bas ketedehen ateta rusur jumpa ras Tuhan Jesus e. I bas kita ndahi batu palas si enteguh e. Kita ipilihNa jadi anak-anakNa, jadi sekerajangenNa, jadi anak-anak Dibata guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata. Ertina kita menjadi gereja yang hidup di dalam kehidupan kita. Saitun si kelengi Tuhan. Temanta ndai Yesus Kristus batu si nggeluh. Yesus Kristus batu si nggeluh. Yesus e amin pe mate, tapi Ia enggo keke, ialokenNa kegeluhen. Ia me jadi kepala gereja, Ia me jadi batu si nggeluh, jadi batu palas i bas pembangunan gereja-gereja rumah pertoton Dibata. Kita e me gereja si nggeluh i bas kegeluhenta. Ingan Kesah Si Badia ringan, e me kap dirita. E maka siberekenlah ingan man Kesah Si Badia e i bas dirita, janah nggit kita ipelimbarui Dibata i bas kegeluhenta. Janah sebagai gereja si nggeluh, ngasup kita rusur naksiken kerna keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Alu bage, arah kesaksinta, maka terbangun gereja Tuhan si enteguh, si paguh i tengah-tengah doni enda, arah kiniersadanta sebagai anak-anak Dibata. E maka, i bas kiniersadanta, tetap kita rusur metedeh, muas melehe kita rusur i bas perjumpanta si bagenda rupana, amin pe i bas masa-masa pandemi enda, la kita banci jumpa tatap ayo, tapi i bas ketedehen ateta, i bas kiniersadanta, muas melehe kita rusur kerna Kata Dibata, i bas situasi si bagenda, amin pe silakoken PA-nta secara virtual bagenda. Meriah ukurta. Jem teridah kita rusur muas melehe, lit rusur ketedehen ateta, terbangun kinitekenta, paguh kinitekenta, lit pengarapenta man Tuhan. E maka, mari, man bandu orang tua kami Saitun. Kam e me kap palas si enteguh i bas pembangunan rumah pertoton, i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah bangsa ras negaranta. E maka bereken usihen i tengah-tengah jabu man anak-anak ras kempu-kempu. Palas si enggo ialokenndu sedekah enda, enda ajarken ka man anak-anak ras kempu-kempu i tengah-tengah jabu. Alu bage, reh kita jadi batu-batu si nggeluh guna pembangunen Rumah Pertoton Kesah nina ndai. Kita ras isi jabuta jadi gereja si nggeluh. Alu bage, lanai iciati kegeluhen doni enda kegeluhenta. Ngasup kita nadingken si jahat. Lanai kita erbual. Lanai pekulah-kulah, la ercian ate, la cekurak. Sebab kai? I bas umur si enggo metua, Saitun enda kegeluhenna benar-benar jadi teladan, jadi usihen i tengah-tengah kegeluhen enda. Alu bage, kegeluhen Saitun menjadi berkat, menjadi gereja yang hidup di mana pun dia berada. Aku gereja, kam pe gereja. Kita adalah sama-sama gereja. Bagi lagu ngatakensa, "Aku gereja, kau pun gereja, kita sama-sama gereja dan mengikut Yesus di seluruh dunia. Kita sama-sama gereja." Aku gereja, kam gereja, kita adalah gereja Kristus. Palas gereja e, e me Yesus Kristus batu si nggeluh, si tetap mereken kegeluhen man banta, janah si pengasup kita tetap ersaksi, erberita si meriah. Umur si metua la membatasi, la menghalangi Saitun untuk tetap menjadi saksi Kristus di dalam kehidupannya. Lanai nggeluh bagi sura-sura doni enda, tapi nggeluh bagi sura-sura Dibata. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo iorati kami. Ajari kami kerina anak-anakNdu makeken kataNdu, gelah kataNdu e banci turah rurat ras erbuah i bas kegeluhen kami. Janah pengasup pe kami, Tuhan, tetap ndahi Kam sebagai batu si nggeluh, si jadi batu palas i bas kegeluhen kiniteken kami, gelah kami ngasup jadi gereja si nggeluh, nggeluh jadi saksiNdu, ras tetap kami muas melehe kerna susu pertendin, gelah bertumbuh kiniteken kami, ras megegeh kami. Alu bage ngasup kami, Tuhan, hidup tampil beda, ras nadingken kegeluhen si ndekah. Pepanken kataNdu ku bas pusuh peraten kami, gelah kataNdu e banci turah rurat ras erbuah i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Meriah ukurta i bas kita enggo ngorati Kata Dibata, e maka sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, rende kita sipuji Tuhan. Kitab Ende-enden GBKP 315. Siendeken kari bait si pemena saja. Simpar tuhu pemereNdu, jujurkenNdu kap man bangku, ermengkakel me ukurku, la kulupa lias ateNdu. AlokenNdu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Use gelah pasu-pasu, perteguhi perpulungenNdu. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan Dibata kami, sebab igejap kami Tuhan la pernah nadingken kami. Tuhan tetap serta ras kami, nemani kami, engkawali kami i bas kerina damper kegeluhen kami. Meriah ukur kami, Tuhan, malem ate kami, nggeluh erdibataken Kam i bas kegeluhen kami. Sebab Tuhan, paguh kiniteken kami, mbelin pengarapen kami man Tuhan, ergiah-giah rusur ukur kami ndalanken si ngena ateNdu i bas kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, meriah ukur kami paksa enda, i bas kami muji mpermuliaken gelarNdu, i bas kami nggejapken pasu-pasuNdu, ngataken bujur kami arah persembahen si enggo endesken kami man baNdu. Aloken Bapa persembahen enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam, gelah arah persembahen enda terpuji termulia gelarNdu. Si tading i bas kami pasu-pasu Bapa, gelah banci ipakeken kami guna keperlun kegeluhen kami si ngena ate Tuhan, bage pe guna nampati teman kami manusia. Tambahi tole man kami rejeki arah kerina pendahin kami, usaha kami, bage pe buaten kami lit. Bage pe Tuhan, paksa enda ertoto kami nandangi kerina orang tua kami, saitun kami. Pasu-pasu kegeluhenna Tuhan, bereken tetap kesehaten, kejuah-juahen, kemalemen ate. I bas umur si enggo lanjut, Tuhan tetap si engkawali, Tuhan tetap si negu-negu, Tuhan tetap si mereken gegeh kengasupen, rikut ras kesehaten. Pasu-pasu Kam ia, Tuhan, gelah ngasup tetap ia ndalani kegeluhenna. Amin gia megati enggo kurang kesehaten, kurang gegeh, kurang pengidah, kurang pemegi, kurang penginget. Tapi i bas si kurang e, serta keleng atendu, serta penemanindu, serta pasu-pasundu i bas kegeluhen orang tua kami enda kerina. Ertoto pe kami nandangi kerina anak-anak ras kempu-kempu si enggo ipelimiken Kam ku bas kegeluhenna pe. Pasu-pasundu kerina, i ja pe ia ringan, Tuhan tetap si nemani si engkawali ia. Bereken tetap kesehaten man bana, Tuhan. Bereken kiniersadan arih. Alu bage, kerina anak-anak ras kempu-kempu nggeluh i teruh keleng ate Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami, Tuhan, pengasup orang tua kami Saitun enda, i bas umur si enggo lanjut pe, tapi ngasup tetap ia jadi saksindu i tengah-tengah kegeluhen. Ngasup Tuhan tetap ia nuriken kerna Kata Dibata, naksiken kerna keleng atendu i tengah-tengah jabu man kerina anak-anak ras kempu-kempu. Alu bage, anak-anak ras kempu-kempu pe tetap ngasup nggeluh bagi si ngena atendu, erkiteken usihen si enggo ibahan orang tua kami enda. Bage pe Tuhan, paksa enda ertoto kami, nandangi pertua emeritus kami si jadi tuan rumah i bas wari enda. Tuhan tetap si masu-masu pertua emeritus kami enda, i bas kesehatenna tambah-tambahi Tuhan tole, gelah semakin sempurna kesehaten pertua kami enda. Tuhan tetap mereken gegeh kengasupen i bas ndalani wari-warina. Tuhan tetap mereken keriahen dingen kemalemen ate. Anak-anak ras kempu-kempu pe pasu-pasu Tuhan, tetap sehat-sehat, mejuah-juah i bas ndalani kegeluhenna. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan, nandangi pengurus Saitun kami, rikut ras Komisi Saitun, enda pe pasu-pasu Tuhan tetap ersada arih i bas ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah kategorial Saitun enda. Enda me pengarapen kami Tuhan, kegeluhen kami si sawari enda. Endesken kami ku bas tan keleng atendu, Tuhan tetap si nemani si engkawali kami, gelah malem ate kami katawari paksa pe i bas ndalani kegeluhen kami. La lupa kami ertoto kerna perdalanen sidang sinode kami, 15 seh 18 April, enda pe endesken kami ku bas tan keleng atendu, gelah kerina erdalan alu mehuli guna kemulian gelarndu saja, janah Tuhan si masu-masu, arah sidang sinode enda, ngasup kami gereja GBKP enda, naksiken kerna keleng atendu. Terpuji, termulia Kam Tuhan Dibata kami, i bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Ope si ujungi perjumpanta i bas wari enda, rende kita sekali nari arah lagu rohani, Hidup Ini Adalah Kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Waktu ini adalah kesempatan. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babi Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, PA Saitunta wari enda enggo dung. Tetap kita semangat, tetap kita sehat, Tuhan si masu-masu. Puji Tuhan, PA Saitunta enggo dung. Sikataken bujur man pendeta, i bas ia enggo nehken Kata Dibata, Tuhan si reh mulih man pendetata, bage pe man tuan rumah, e me pertuata Emeritus Bapak Arthur Tarigan. E makana, semangat man banta kerina, salam sehat, tetap semangat, Tuhan si masu-masu kita kerina.